tovar atum, views neli along vangvet, video along vang, video along alam photo along vang non follower atum ta vanglo. Sitame la video along neli selam along tin sitame non follower atum vangvedet, vangvedet. A-views ta klangve ta titilo neli along. A-views. A-video tong lele det le pini laso abang. Ta ton labangso video bonaidet pen neli aphi abang neli chetheklonglo, non follower atum ta views vanglo lapen ke follower atum non views vang. Chorolo nangtum aphan, nangtum hirjume pen, nangtum kerap pen labangso non follower atum ta views isi ni vanglonglo. Lapen ke labangso alamthe abang neli nangtum aphan chorolo. Lapen ke puthot neli nangtum aphan video vanlongle athe abang lahenlo. Neli duty abang dolo he, kadokave duty dolo, sitame kesoji mane video selamji apor avedet athe ke room le do ta apor do, room do ta sitame lason jalo mane hangjo hanghai, mane ke cinema kelang ka, mane ke game khela lason mane dolo jo mane apor ave hangjo hanghai lason si ong. Anke lapu apor ong ma lote lapu room ta, room atum ta lapu mek yang ko ajat ko light side. Problem o lasi. Video kevanji aphan sungpik. Si video kevan atum do sitame neli van soji po, cholaipo lapu, hormu cholaipo ta. Sut mane ining samsedet detlo hangjo hanghai masi. Hem ason ani kali kali, apor chelongle, apor manage nang. Tangte nanglitum labangso alam ni video nangvan pulo chorolo labangso, ning aphan ingram dunpo. Anke aphrang sitame nangtum cherapdun bom nangji lapen nelitum ta, neli sitame nangtum aphan kadokave nama cherap bom lapen ke nangtum Facebook alongsi lang pote Facebook along sitame nangtum follow tha, follow lang tha. Lapen ke YouTube along nangtum isi hini vlog, vlogging video theklongji nangtum. Lasi humri dam pulote YouTube along nangtum subscribe tha, nangtum jongsi kelang pen ning si pulote. Lapen non aphrang lang yang mini un an ke kimi mesen mesen paklang ponji aphan neli uri pon bomji lasi nangtum. Nang ke follow lapen subscribe ik tha, kanghon pen. Mo nangtum along ta, nangtum ta jo pulote neliphan share tha, YouTube channel neli subscribe pon ready. Te icherap kenangsot. Tangte pini video anlo, mo next video along chetong nang.